Haiˉ, haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi, awˬ ha pa April ha pa yaꞈ nyi 20 nyi yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hiˉ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a mehˍ. Peuˬ laˇ ve kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ jehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ kanˉ jehˇ a ve le. Hk'e te leh, nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ le. Ngaˬ ve iˉ shiˍ miˬ kaꞈ miˬ toꞈ peuˬ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma hk'aˬ ma luˬ kaꞈ, nyi ma luˬ ve tehꞈ leh le chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ k'awꞈ taˍ te k'ai veuˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hiˉ naˍ riˍ htaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ leh le YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ mawˬ daꞈ a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh awˬ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ laˇ le Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve aꞈ naˉ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hiˉ naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui te daꞈ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ve yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ Laˇ hu tawˇ hkawˇ yehˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Taˇ luˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ tiꞈ daꞈ taˍ ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ htaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ shaˆ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.